Pati, patni or bo. Muti hai haluk sitra bola je pini pathakni porinam tamo norong nukkha crime series tai crime news rogo tabuk chini tipra obo chini tipra sarung bisingo bo kami amchai kami bising muti hanyo haluk sitra bolai mani mangpili kasawi phekya norong nugui mankhana video ni screen o mono bajani amchai khobjak kaisa mangpili kasai phaimani bwri koroksa sak kupulung bol thumna hinui thangui nogo kiphilia hinui saimangka bol thumna hinui thangui bono kebo khoroksa romphrai bwtharka hinui romphrai bwtharmano cherui naina bagui jephru police thangka afuru kaisa kok kwtal ba kogigini kok kaisa kwcham kasaui phaima nukha saimangka thwnai bwrwi sundaram tripura mungui umor 18 bochor sago 2 mas ni sak kupulung o sundaram tripura no o bolongo bol thumna hinui thangui romphrai bwtharjaka hinui mangpili kasai phaimani ulo bwsai toponjo tripura no jephru police rok thangui swngui puro hwnkhe bwsai kok khulugui saka bini bihi sundaram tripura agibo bini kaka sosur sunil tripura mungui bini kaka sosur bai haluk sitra bolai agi bisar achar achugjaka hinui amo bai bini bwsai toponjoi tripura bini kaka sosurni nok khuk thangui swbaidi tanui rwbaimani aboroni simi no bihik sundaram tripura buphani nogo phai tongphaimani tabuk hwnkhe bihingno thwi hinui bo khobor mankha hinui saka tei bwsai saka bini bihingni haluk bini bwkwra sunil Debbarma bai tongo hinui ulo police rok bwsaini jobab namani pore tai bwtharma jagao proof mama bai kaka sosur sunil tripura no bwtharo hinui yago romkha tai bwtharjaknai sundaram tripura ni ogo tongmani 2 mas ni chwrai no saboni bwsa hinui cherui naina bagui DNA test bo khlaijaknani hinui chwng koktwmani bisingtwi saimankha tabuk kok khaimano tiprasa bising amchai rogo tabuk crime banglaimani bwtharlaimani haluk sitra bolaimani mangpili kisa misa liya bari phariruk phaimani chwng nukha tai chini tiprasa rok sana thangkhe mosom kisasi amoni bisingo je bwswk bwtharai tonglaikha bwswk haluk chaya khai tonglaikha aroni bisingo sabo je sajung no kotor sori bai thwlai tonglaikha mwtui haino salbrum ni koktwma o mangpili o chwng nugui tongo hwnkhe sana thangka khai haluk sitra bolaima bagui de oro mwtui hai patimung pati kha amono kok hwnkhe amsa kok sawui no ang ani video no ma pari sinai norok ani channel no sajakbai like subscribe share khai di।